Гьел тӀаде рачӀарал гьалбал, умумул, мугӀалимзаби, цӀалдохъаби. Жакъа дица киназдаго ракӀ-ракӀалъ баркула ункъабилеб классалда гьезул ахирисеб цӀумур кьабиялъул къо. Гьарула дица цӀалдохъабазе гӀумруялъулъ талихӀ, цӀалулъ чӀахӀи-чӀахӀиял бергьенлъаби, биччанте кидаго жакъа гӀадин роцӀцӀараб зобги, сахлъиги кинабго нужее букӀине. Гьанир ккарал къиматал, гьанир росарал къиматал нужеца Хиндахъ школалде араб мехалда гьенирги росизе. Гьанир гӀадин нуж цоги-цоги гьарулел мероприятиязда гьенирги гӀахьаллъизе. Гьел рахъалдасан дие рагӀи кьезе бокьун буго жакъа нужеда гьаб къо баркизе нилъехъе гьоболлъухъ вачӀарав нилъер Хунзахъ районалъул бетӀер Нур-МухӀаммад Максуд-Гаджиевичасе. Диеги бокьун буго баркизе нужеда гьеб нужер ахирисеб цӀумур, гьанже нуж уже кӀудиял гьун, уже щуабилеб классалде рачӀел руго, уже начальный школаги лъугӀун, уже средний школалде рачӀел руго нуж. Ну, нужеда кӀочон тезе бегьулароха, нуж гьанир, нужеда малъараб жоги, нужеда кьураб лъайги, нужеда кьураб воспитаниеги гьаниб букӀараб кинабго жо, нужеца босизе ккола доба школалда, дора рукӀине ккола нуж примерлъун дол лъималазе. Дие бокьун буго нужее гьаризе сахлъи, бергьенлъаби гӀемерал. Киналго щвелалда нужеца школаги лъугӀун, последний звонокалдеги вачӀун, дица нужеда баркизе бугила. Нух битӀиялъул цо кӀиго лъикӀаб рагӀи абизе рагӀи кьолеб буго нилъер Хунзахъ районалъул лъай-кьеялъул отделалъул нухмалъулей ПатӀимат ХӀамзатова. Дие школалъул бищун бокьулеб ступень буго начальная школа. Гьеб бакӀалда щола нужее бищунго къваригӀунел навыкал, хадуб тӀад нужерго гӀумруялъул къед гьабизе. Нужер школалде щвана дун бищун гӀемер, щуго нухалъ щун ятила. Кида щвананиги, бищунго нужер школа биххун бугеб къо, биххун, квачан хвараб къолъги, бищун лъикӀаб воспоминаниялгун, бищун лъикӀаб впечатлениялгун ана дун гьаниса нахъе, щайил унани, нужер бугеб ответственность биххун. РухӀ къан, квачан минусовая температура жанив гьахъги, гьал ратан дида гьаниб Новый годалде хӀадурун. Гьединлъидал, лъимал, дица нужее гьаруна, кинаб ситуациялда, киб бакӀалда нуж рукӀаниги, гьанже нуж сентябралъ цӀализе ара Хиндахъ школалда, нужеца бихьизе нуж къо-хӀехьолелги, лъай бугелги, малъараб жо босулел цӀалдохъабиги ругелъи. Нужер школалъул директорги, нужер тӀоцесев учительги, гьелъул гьумер киданиги нечоларидухъ цӀализе. ГӀумруялда гӀемер батӀи-батӀи нухал руго, лъимал, нужеда бихьула, выбираем профессию, нилъеца гӀемер гьолащ мероприятиял, батӀи-батӀиял. Нужер гьанжеса нахъе нужер ихтияр буго тӀаса бищизе берцинаб нух, халайзе, приглядеться гьайзе, агьа, врачасул кинаб бугеб, учительсул кинаб бугеб, инженерасул кинаб бугеб. Дица кинаб тӀаса бищанидай дир мукагӀат букӀина хӀукуматалъе, дир росдае, щухьун вахъун дун дир росулъе нахъвуссинил ор пикру гьабизе ужего нуж гӀун руго, лъимал. Щайгурелъул нуж руго жакъа выпускникал начальной школалъул. Дица нужее прежде всего гьарула сахлъи, рохел, школалъул руководстволъе гьарула сахлъи, нуж хӀукуматалъул хӀалтӀулъ регӀун хутӀаги, учительзабазе гьарула сахлъиги, инкъбалги, гьабулелъухъ нужее битӀккеги, нуж лъималазда жо малъизе, гьезул тӀоцевесев учитель, гьезул гӀумрудулъ, гьесул, нужер цӀар рекӀелъ хутӀулел хӀалалъ хӀалтӀизе нужее тавфикъ кьеги. Сегодня мы все здесь собрались, чтобы поблагодарить нашу любимую начальную школу, которую мы покидаем. И пусть сегодня немного и грустно, но грустить и печалиться мы не станем. Ведь сегодня праздник. Мы переходим в пятый класс. Сегодня праздник радостный, весёлый, но и немного грустный. Мы сейчас прощаемся с начальной школой. Не верится, что мы последний раз пришли сегодня в наш любимый класс. Давайте вспомним, как когда-то в сентябре собрались в школьном мы дворе, цветами и портфелями, потом вошли в чудесный этот дом, нас привели в наш первый класс, и началась другая жизнь у нас. Учился в четвёртом классе, вот и кончился год наш учебный, стали крепче мы, старше, взрослее, теперь я в пятый перешёл. Из года в год, из класса в класс идёт неслышно время нас, и час за часом, день за днём, так незаметно мы растём. Благодарны вам, конечно, все мы, трудно даже слово подобрать. И сегодня, в этот день прощания, хочется спасибо вам сказать. Добрый день, одноклассники! Добрый день! Мы хотим с вами поделиться последними новостями нашего класса и школы. Сагибат, Сагибат, быстрее начинай, а то я с любопытства сгорю. Сейчас, сейчас. С чего же начать? Ты слышал, что мы, оказывается, уже четвёртый класс закончили? Да ты что? Для меня это было как сон. Мама утром мне портфель собирала и вдруг выронила книгу. Я поднял, смотрю, а там написано «четвёртый класс». Я так обрадовался, ведь в прошлый раз, когда я держал книгу в руках, там было написано «первый класс», а вот потом мне стало грустно. Почему? Лучше бы на книге было написано «11-й класс», а так сколько мне предстоит мучиться с папой и мамой. Да, ты прав, Рамазан. Надо учиться не для того, чтобы стать учёным, а только для того, чтобы научиться жить лучше. Грустный день и грустный праздник мы сегодня отмечаем. Этот день весенний мы начальную школу покидаем. Сколько здесь воспоминаний мы оставим навсегда. Есть у нас одно желание — посещать хоть иногда. Теперь у нас своя дорога, возвращаться смысла нет. Так сложилось, что с годами школа знаний даёт. Мы со школой прощаемся, расстаёмся, увы, навсегда. В сентябре мы снова встречаемся, будет средняя школа тогда. А родную нашу школу малышам мы отдадим, а живёт она пусть снова. Добрый путь ей.